Di balik hutan yang sunyi, terdengar irama alam yang tegas. Inilah Pileated Woodpecker, burung pelatuk besar dengan jambul merah menyala. Setiap hentakan paruhnya bukan sekadar suara, melainkan tanda kecerdasan dan ketekunan. Ia memahat kayu mati untuk mencari serangga, sekaligus menjaga keseimbangan hutan. Tenang, fokus, dan presisi. Pileated Woodpecker adalah bukti bahwa kekuatan sejati sering bekerja dalam diam. Di balik ketukan kecilnya, tersimpan kekuatan alam yang luar biasa. Jika momen ini membuatmu kagum, jangan lupa klik like, subscribe, dan tombol loncengnya, agar tidak ketinggalan video kisah alam liar terus hidup lainnya. Sampai jumpa!